Thiab peb cov qhua tuaj hnub no, tus twg los qhua no los peb ua saib tau ntawv, nej ho muaj cov peb muaj cov tuaj lwm lub lawm no los yeej zoo siab thiab. Peb cov tsis paub yeej koj txhob deb, thiab peb cov tsis yeej nyob tod los kuv yeej ua tsaug. Nim no tsoom tau tus lus tuaj hnub no mas peb yuav hais li no. Yog peb tsis khaws khib nyiab du du no ces peb tau. No ces nej yuav pov khib nyiab los kuv yeej kam pov, tab sis mas txhob pov rau sab nraud peb thiaj tsis laj mus khaws nraud na. Cov ua nim no ib pliag cov hluas mam los khaws khaws hais tias cov qe peb yuav mus khaws li cas na. Ces ib pliag uncle xib fwb yuav nrog peb nyob, uncle peb lawb qhov no li os. Ces yog nej tsis nrog peb nyob ces xib fwb tsis tau luag. Xib fwb zaum nrog peb nyob qhov no, uncle peb yuav lawb li no ces yog nej mus tas ces peb tsis tau luag. Es peb yuav play game until peb txog nej cov game tag. So, lub sij hawm no ces kuv tos txais npaum li no xwb, ua tsaug rau peb pawg ntseeg loj thiab tuaj nrog peb nyob ua ke hnub no, ua rau peb sov siab thiab peb zoo siab thiab tsis muaj ib hnub zoo siab npaum li hnub no li na. So, qhov no yog ib qho koob hmoov uas peb twb thov Vajtswv quaj qw ntev los lawm. Es peb ob pawg ntseeg yog ob pawg ntseeg loj loj nyob hauv no, peb ob pawg ntseeg yog ob pawg ntseeg muaj tswj nyob hauv no, luag tej pawg ntseeg yau yau luag ntsia ntsoov peb xwb os. Yog peb sib hlub ces lawv yuav los ntxiv peb, peb tsis sib hlub ces lawv tsis los no na. Peb muaj tswj, peb yuav ua Vajtswv thiaj dej thiaj num, peb yuav nyob hauv no kom txhua pab Hmoob yuav los nrog peb CMA. So, peb txoj kev npau suav yog li ntawd. Kuv yuav tso qhov no rau xib fwb Zoov take care qhov no lawm tom ntej thiab cov hluas. Xib fwb Zoov koj muaj dab tsi thiab cov txwj laug nyob tim tshaj loj na, nej muaj dab tsi no los xib fwb Zoov mam li tso rau nej hais na. Ho ntawm peb li ces zoo nkaus li tsis muaj lawm thiab. Ces kuv tsuas hais li no tag ntawm no xwb. Thaum kawg ib tsam no ces peb nco ntsoov hais tias txhob nqa khib nyiab pov sab nraud tsam lwm hnub peb laj laj mus nrhiav tod lawm no na, laj laj mus nrhiav nej cov khib nyiab. Okay, I am very excited. Peb ob pawg ntseeg sib koom tes ua ke los ua ib qho kev koob tsheej rau lub Yexus sawv tau los. It's actually gonna be tomorrow, tab sis we have time to celebrate today, so we came today to celebrate it. And ib pab kuv xav kom peb to taub, this kind of fun and fellowship is very good for us to partner together. So, spend this time with the other church and with our own church to get to know one another. And nco ntsoov hais tias peb tuaj ua ke los nco ntsoov peb tus Tswv Yexus yom. So, my purpose right now is just to be, I guess, open it up, and then I'll give everything else to Christine after that. If you guys have any questions, Txwj Laug Nplaj Txoov thiab Txwj Laug Vam Txwv is the ones in charge of this Easter, and if you have any questions about the agenda, you can see them or you can see Christine thiab tus thawj laus at Victory Church. So, you guys excited? I know the kids are excited, right? Okay, so let's open up in prayer and then we'll begin the agenda. So, peb koom siab, okay? Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig, ua koj tsaug koj coj peb ob pawg ntseeg los ua ke los sib koom tes thiab ua kev koob tsheej nco qab koj tus tub Tswv Yexus sawv tau rov qab los Vajtswv. We are so blessed that you give us the opportunity to sib koom tes ua ke, to fellowship, to have fun, all this in remembrance of you, where we get to know one another and we spend this time to remember who you are and what you have done for us. Peb tau txoj sia because of your Son's